Saluton. Mi estas Vincent, mi nomiĝas Vincent. Sed en ĉi tiu ludo mi estas What's If So What's It. Mi nun estas en Esperanta servilo de Minecraft, kiu nomiĝas Esperamondo. Kaj mi estas nova ludanto ĉi tie, do mi nun serĉas lokon por fari domon aŭ eble groton. Okay, mi ankoraŭ ne estas tre flua esperantisto, do eble mi ofte eraras kaj hezitas. Kaj eble forgesas la akuzativon. Do mi pardon petas por tio. Sed espereble mi povas plibonigi mian Esperanton per ĉi tiu ludo kaj ĉi tiu servilo. Sed se vi volas spekti ludanto kiu parolas Esperanton pli bone, eble vi povas spekti Vanege, franca esperantisto per kiu mi eksciis pri ĉi tiu servilo. Ok, do mi plejparte mi nur serĉas tio estas skeleto. Mi esperas ke Achtung baldaŭ dormos. Ok, mi plejparte serĉos nur bela loko. Ne vere gravas kie ĝi estas kaj eĉ kio estas ĉi tie, nur ke estas loko de mi mem, kie ankoraŭ ne iu faris domon aŭ alian konstruaĵon. Kaj kio estas bela, mi supozas. Sed ankoraŭ mi ne trovis tian lokon, ĉar ĉie jam ekzistas konstruaĵoj. Mi ankoraŭ ne estas tre for de la komenceo, kio estas, mi kredas, ie tie. Ok, ŝajnas ke Achtung ne dormos ĉi-nokte, do tio estas iom danĝere por mi. Espereble monstroj ne atakos min. Okay. Mi ascendis ĉi tiun monton, ĉar mi esperis ke mi povu vidi belan lokon, sed eble ĉi tiu monto. Mi iru al tiu monto kaj inspektos ĝin. Inspektos, ĉu tio estas Esperanta vorto? Mi ne certas. Ankaŭ tio kredeble ofte okazos. Nu, eble mi devus
diri ion pri mi mem, mi kiel mi jam diris, mi nomiĝas Vincent kaj mi estas 20-jaraĝa nederlandano. Lumo. Kaj mi esperantiĝis antaŭ preskaŭ exakte unu jaro nun. Sed ancora mi ne ofte fakte uzas la lingvon voĉe, ĉar mi ne konas multajn esperantistojn en la reala mondo. Kaj tial mi nun jam estos tago denove. Tial mi nun provas pliboniĝi per ĉi tiu ludado. Ok, tiu lumo nur estis lafo, do mi daŭros mian esploradon. Saluton, bestoj. Mi ankaŭ ne uzu la akuzativon tro. Mi legis tre interesan artikolon lastatempe pri Esperanto kaj specife pri la akuzativo. Kaj la verkisto de tiu artikolo kredis, ke la akuzativo eble devus esti nedeviga, ĉar eĉ tre spertaj kaj lertaj esperantistoj ankoraŭ ŝajne eraras pri tio, kaj ĝi ne estas eble ĝi ne estas utila por lingvo kiu devas esti facila. Kaj la sekvo, la ordo eble de la vortoj en Esperanto preskaŭ ĉiam estas subjekto, verbo, objekto. Mi ne scias kion pensi pri tio. Eble mi ankoraŭ ne rajtas havi opinion pri tio, ĉar mi kiel mi diras ankoraŭ estas tro nova esperantisto, sed ja estis interesa artikolo. Okay. Nu, mi pensas, ke mi jam estas sufiĉe for de la komencejo nun, do mi ne plu vidas multajn konstruaĵojn de aliaj ludantoj, do eble mi povus trovi groton aŭ jes, mia ideo estis, ke mi povus mi parolis pri kun Block Ranger antaŭe. Jes, mi eble povus plibeligi groton kiel hejmo por mi mem, kiel YouTubisto faris,
kio estis lia nomo, lia nomo. Mi ne tuj memoras. Sed ja, li faris belegan naturan groton. Nu, li trovis naturan groton kaj faris ion belega el tio. Kiel tio li fartas? Yes, okay. Mi pensas ke mi nur mi simple creos simplan etan dometon ĉi tie kaj eble poste trovos pli bonan lokon proksime al ĉi tie por fari vastan lokon, vastan hejmon. Mi ne certas ĉu vasta estas la ĝusta vorto. Mi mi serĉos vortaron poste. Do jes, mi ankoraŭ estas iomete tima paroli Esperanton, sed espereble tio baldaŭ ĉesos. Arbidon. Mi ciam volas replanti arboin tui, ciam mi mortigis ili. Cie estis la unua? Mi ne memoras. Pres, eble ci tie. Ne gravas. Do, mi bezonas sufiĉe da ligno kaj tiam mi povas fari aliajn aferojn eĉ nokte sub la tero. Mi supposas ke mi faros simplan dometon kaj tiam mi finos la filmeton. Ĉi tiam mi mi tiam unue lasas stari, restigas la plej suban blokon, sed iam kelkfoje mi respondos tiun poste. Iam eĉ ĉi tio ne estas sufiĉe. Ni antaŭe parolis pri tio, pri
fari filmetojn. sed yes, mi jam diris al ili ambaŭ ke mi estis tima. Do ŝajnas ke ili estas agrabla. Tio espereble sufficios, credeble, ja sufficios. Do... Oh, ĉu tio estas... Ah. Ok. Do, mi nun... mi supozas, ke mi simple faros iujn ilojn, kelkajn ilojn. Ok, ne nur unu por nun. Mi revenos la biblion. Ok, ok, mi bezonas la pipioĉon por atingi ŝtonon, por ricevi ŝtonon, ĉar mi povas fari miajn aliajn ilojn el ŝtono anstataŭ lignon. Ligno kaj tiel fari pli bonajn ilojn. Do, mi ankaŭ bezonas ŝtonan pioĉon kaj foŝilon kaj klavon. Oh. Kaj eble hakilon, jes. Jes, tio sufiĉas por mi. Mi prenos la labortablon. Oh, se la son kvalito de mia mikrofono ne estas tro bone, mi pardon petas ankaŭ pri tio. Mi ne havas... Oh. Ne. Mi ne havas multe da monon por aĉeti pli bonan mikrofonon. Mi simple uzas la mikrofonon de mia retkameraon. Mi ne scias kiel diri tion. Webcam en la angla. Ok, forno, kaj mi povas fari kio estas tio? Mi ne volas rigardi. Ligno karbo? Ne. Oh jes, ligno karbo. Okay. Ligno carbon. E non è l'accusativo. Kai el ligno carbo mi povas. Oh. Rine. Foriris. Mi povas fari torchoin. Ah, non. Ria foriris.
Okay. Kaj mi bezonas torĉojn kiam mi eniras la monton. Tiel. Ĉi. Mi mal amas mal altajn plafonojn. Mi ĉiam bezonas almenaŭ tri blokojn. Ah, dankon, Achtung. Okay. Mi supozas ke mi metos ĉi tiujn ilojn ene de la monto, ene de mia eta, no, ĉu estas groto? Ne vere. Ankaŭ ne estas minejo. Eble minaĵo. Ne, minaĵo. Mi kredas ke minaĵo estas aĵoj aĵo kiun oni minas kiel karbo kaj tiel plu. Okej, mi povas no, ne, mi jam havas fornon. Kaj mi povas fari pordojn. Jes, sekura. Okej, mi pensas ke mi finos la filmeton ĉi tie kaj espereble mi faros denovan filmeton poste. Mi ancora ne certas. Se mia coraggio ne foriras. Ok, dankon pro via spettado, kaj ĝis.